Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yíanor mazé lekédde, zibá Mog bagi, Mog sobbung asé, itará dase Busidongor uttore asé de Ruáingga ókkolor dase fara ókkolore lutfat goríyore hái feler. Dhahaiti gorór hoilé hoó, lut gorí feler hoilé hoó, ziyán hoibá hoór yá. Te ebar lekédde, hóde Februarir 19 tarík, Voice of Arkanor hóbor. Zibá Mog bagi asé, ibáye dase Arkanor Busidongor uttore asé de becá-becí Ruáingga ókkolor fara ókkolore zobordostí goríyore, Ruáingga ókkolore zobordostí gorí farattú niyalai féler. Endilla ítarar mal doulot beggín loi loiyóre dase hári hári sur gorí sur gorí dhahaiti goró fán goríyore loi zargói. Toi foila sátor mazé ziyán niki Dumbai asé, Tombazaror eriyar mazé eriya. Dumbai, ar dase Firhali, endilla Kinosi, endilla Tombazar. Toi iínor manúic ókkolore, zaga bazagar fara iínor manúic ókkolore, giyé de Januari macor 28 tarikor din Ngerain Cong ziyán niki asé, fara yíanor mazé beggúnore dola goijjé. Toi dola gorí baade manúic únore 7 din fán fara yíanor mazé ki gorí raikkíl? Zoma gorí raikkíl. Rakí baade ebar Mog bagi ókkole ki goijjé? Fúañti farailla Mog ókkol loiyóre, ziín manúicore farattú tulíyore aníyore ek zagat thalai eijjíl, fara íinor mazé, gór íinor mazé, Mog óddo fúañti, Mog bagi óddo fúañti miliyóre zaiyóre ítarar kura óite dóriyore goru, sool, muc, endilla ítarar no, zeto dóilla soil, saman, zeto dóilla jinis ókkol asé, iín beggúnore dase góttu niyalai niyalai Mog bagi ókkole loi giyé goi. Hondilla pelaning goríyore dhahaiti gorér, onora báfi so. Ar dase hondilla pelaning goijjé de Mog bagiye. Añárar Ruáingga ziín baki Arkanor mazé asé, iín dase oinno mikká zaibóilla, oinno decór mazé dáiboilla, hondilla pelaning goijjé de yían tuáñra báfile buzí faribá. Te endilla aró hóde 2025 Februarir 7 tarikor din zibá Mog bagi asé ítara Kiyandong, Busidongor Atta Baingot eriya, Kiyandong, Tami, endilla Kiyambu, toi zaga iínor manúic beggúnore horé dola goijjé, Kiyambu mazé dola goijjé. Dola goríyore ódde same to same, 7 din foijjonto manúic únore ek zagar mazé dola gorí félai eijjíl. Te matta dase Mog bagiye ki goijjé, same to same planning. Mog bagi ókkol ebar fara fara manúic ziín gór háli goríyore oré fori félai eijjé, ítarar góre góre zaiyóre kura óite, muc óite, sool óite, zaga zobin, mani zedún jinis asé eriya, racon fottor, soil, dán, beci lamba gorí lekí, iín dase beggín ódde Mog bagiye tuai feñrai beggín loi giyé goi, but boriyóre. Ematta báfi so. Endilla aró dase Februari 16 tarikor din Mog bagi ziyán niki ebbere Busidongor ahéri Atta Baing Badaka uzu asé, zaga yíanor mazé ziyán Fanzi asé elaka. Fanzir mazé táke de manúic ókkolore dase Februari 16 tarikor din endilla ódde oral goijjé. E farar o farar manúic beggún dase Fanzir mazé dola goijjé. Te ebar dola goríyore hoiyé de ki, tuáñrare Fanzir dase bilor mazé ekzonoré dase 10 horár dóre zaga diyum, zaga ínor mazé tuáñra tákiba de. Toi endilla aró lekédde hóde, ziyán niki Badaka uzu asé, zaga yíanor mazé, eleka yíanor mazé, zibá Mog sobbung Mog bagi asé, ítarar fous ókkol 900 foijjonto asé. Hítara hoóde fottí din gúri gúriyóre hoóde manúic ókkolóre dhoilla budhoilla zulúm ókkol gorár mazé asé. Aró elzam ókkol lagade, hoóde tuáñra military council loiyóre de asé hátaccíla, ítararé edé goillíla, ítarar loi todaluk accíla, eén hoó hoilde asé elzam ókkol lagai lagai, ítararé becá becí zulúm ókkol gorér, hás gorí Badagá Uzu Fanzi ziyán néki asé zaga yíanor mazé. Toi endilla aró lekédde, ítarar goru, muc, sóol, iín de asé, zetúnot mone hoó, étunor mazé dóriyoré loizargói, mari mari hái felér. Hóde ebar de asé lekédde, hóde Mog bagi ókkolé bicí cúndoijja goríyoré planning ókkol banaiyé. Ziín manúic ókkolóre dola goré, dola goríyoré ek zagar mazé goré, goríyoré ítara só sommottí ziín asé, beggín de asé, ítara lutmat gorí, no bóri, but bóri loizagói. Ebar manúic ún zodi farar mazé aiccé dóiti gilé, manúic úne duniyaidarit tuai no fade, endilla ferecanir mazé foriyóre, nizoré nize ki óizagói, Arkanor ze zagat asé, zaga yían sáriyoré oinno decót zaibolla ki óizagói, mojbur óizagói, yían de asé Mog bagir main moksód. Noóite zaga yínor mazé honó de asé añárar Ruáingar am guruf ó nái, kessú nái, honó maramari ó nái, honó military council ó maramari nógoré, endilla honó añárar Ruáingar mani fous ókkolé ó maramari nógoré. Endilla zagar mazé planning iín goijjé dódda sirif Mog bagi kiyólla, zaga yín sáriyoré mojbur ói, hút bohút de asé oinno mikká zaibóilla, Arkanoré eri háli gorí diyóre, Ruáinga zaibóilla buli Mog bagi planning ibá banaiyé dé. Eén hoiyóre bicí lamba gorí leikké né. Toi mor báiyain, fottí uggúa báiyain de, Voice of Arkan channel ibár link oré de asé, onorá hóbor yíanoré share goró, like goró, zaga ba zagar mazé share goró, kiyólla duniyaiye yó zani farfán, úde añára Ruáingaye zanilé noóibo. Te ebar báfi só mor báiyain, zaga yínor mazé Ruáingaye Mog bagir ulda honó ham ó nógoré, maramari ó nógoré, kessú nógoré. Honó de asé military mazé goillé dé yó nái, ba ujud yó eto dilla planning gorí gorí zulúm ókkol gorédde. Ebar báfi só. Toi Mog bagir main planning óiye dé Arkanottú Ruáinga háli gorí felón. Yían óiye dé ítarar planning. Toi ebar endilla ziyán néki Argentina court or mazé case tuillé, Bormar de asé zimmadar 25 zon dóribolla, ére de asé foila sátor mazé nam leikké dé raza, furan raza, U Htin Kyaw, de Aung San Suu Kyi. Toi ítara duní zonoré de asé basaibólla Bormar decítte óite ar, ki nam hoóde, NUG hókumot óite, endilla Borma koum óite fool ói giyé goi. Te NUG e de asé statement lekíyoré aros gorér Argentina court oré. Yían de asé tuáñrar golot fehmi. Golot óiye tuáñra yían de asé ítara duní zonor nam leikkó, hás gorí Aung San Suu Kyi r nam leikkó de yían kiyólla Bormar ekkán nuwa for, serak, Bormar decíttalla, hóde fura Bormar decítta de asé military council e zulúm gorédde, yíanolla larái gorédde, endilla beggúnor zimmadar uggúa. Tuáñra de asé endilla maincóre, ki nam hóde, golot giya loiyóre de asé, ítarar nam de asé arrest warrant or mazé lekí felaiyó, Argentina court oré, NUG e de asé statement lamba lamba goríyoré de asé mira tira diyoré welcome zanar, Ruáingaré genocide goijjé de yían ói military council e goijjé de, Aung San Suu Kyi e nógoré. Endilla endilla hoiyóre de asé leikkó de yían golot óiye, yíanoré de asé haçi fela zouk, yíanoré de asé cancel gorí fela zouk, bicí lamba gorí leikkó. Toi yíanor mazé de asé kessú media ókkolé juab der. Onoráre baiththá baiththá gorí hoói, hotá yían óite bicí ói zaibou goi. Hóde foila sual óiye dé, media ókkolé lekédde, NUG e zettó statement tuillé, statement ín tulíyoré zaga ba zagat media ókkolé juab sual gorédde. Hóde Ruáingaré mara dóra, rape gorá, ítarar górbari fura diya, ín noó hoiyóre inkar goijjé de íba honnúa? Hóde ARSA asura noó, juab, ARSA asura mani honnúa? Aung San Suu Kyi r hókumot, NUG hókumot eri. Te endilla aró sual gorédde, hóde, ki nam hóde, fura diya, zulúm gorá, dhoilla bodhoilla Ruáinga koumoré giya goijjé de ínor mazé, ín noó hoiyóre inkar goijjé de íba honnúa? ARSA asura noó? Endilla hóde 3 nombor sual, hóde Kula Samakar mazé Bormar mazé Rohingya koumoré jinosaid goijjé dé yíanoré de asé sunzeng goríbolla zaibolla, komicon zaibolla saiyér. Ítarar bizaré kensel gorí diyé dé, bon gorí diyé dé íba honnúa, NUG assúra noó, RSA assúra, Aung San Suu Kyi noó, éttor mazé Aung San Suu Kyir hókumot accíl. Kula Samaga de asé, sunzeng goríbolla, komiti golíbolla, ítarar bizaré kensel gorí dil dé íba honnúa, Aung San Suu Kyi. Ín sual gorédde NUG ttú. Toi, endilla hoóde, sair nombor sual. Jinosaid goijjé dé, yíanoré jinosaid noó, jinosaid no goré, en hoiyére 2019 or mazé, ziyán niki kobba kula giya kobba duniyait de asé, International Court, ICJ Court, ziyán niki asé, yíanor mazé Rohingya koumoré jinosaid no goré hoiyé dé íba honnúa, Aung San Suu Kyi nize baze no hoó, etolla Aung San Suu Kyi party óite NUG riya Aung San Suu Kyi hoilé. Endilla Bormar decítta ókkol fol fol ói giyé goi. Kiyólla íta Aung San Suu Kyir nam de asé foila sátor mazé tuillé dé tolla. Arrest warrant or mazé Argentina court ot. Toi dua goijjó mor báiyain, basibálla to honó rasta nái, ítara beca beci kucíc gorér. Endilla kessú maincé, NUG r das, giya hoiddé Aung San Suu Kyir nam uiththé dé yíanor dé Thingyor namoré de asé buzá, mithá felaibálla kucíc gorér. Yían honódin ói no fare. Toi kiyólla sóbut beggín Argentina court or mazé tuáñra foóñsai no dilé yó foóñiccé óiba. Kiyá? Hawaii ziín niki fous asé, íinor zimmadaroré zaiyére uottú maribálla elan goijjé dé íba Aung San Suu Kyi. Military zimmadar zibá boro asé, Mondo Busidongor mazé ítararé zaiyóre order diyé dé Rohingya koumoré mari tosnos goríbolla, jinosaid goríbolla Aung San Suu Kyi, íin foto edde video beggín foóñiccé goi. Hoçé? Argentina court or mazé. Zeto kucíc goríba goró, ítarar nam de asé niyalaibálla, duizonor ezzonor niyalaibálla kucíc goríba goró, niyalibálla yían rasta dahá no zar, niyalai faribá dé yían. Beci fáñsa fáñsi giyói. Buijjó né? Aung San Suu Kyi edde U Tin Gyaw Háson mani zuún niki ya Mog bagi óite ekkuttúloti aiyér, ítarar matá, endilla NUG r matá, baade endilla Bormar zeto dóilla koume larái gorédde asé ítarar matá, íyun uddá fáñsi giyói. Hár dua goijjó mor báiyain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.